Okay, let's begin. Next word is viudo. Viudo. Viudo means widower. Juan es viudo desde hace 5 años. Juan has been a widower for 5 years. El viudo cuida a su hija con mucho amor. The widower takes care of his daughter with greater love, much love. El viudo suele comer solo en el restaurante. New word as well here. Suele, usually. El viudo suele comer solo en restaurante. The widower usually eats alone at the restaurant. Next word is adulto. Adulto, adult. Ahora que soy adulto, tengo más responsabilidades. Tengo más responsabilidades. Responsabilidades. I have a lot of responsibilities. Solo los adultos pueden conducir un coche. Solo los adultos pueden conducir un coche. Only adults can drive a car. Ser adulto significa tomar decisiones importantes. So being an adult means making important decisions, definitely. Joven, joven means young. Ese chico es muy joven y lleno de energía. That boy is very young and full of energy. Los jóvenes disfrutan de la música en el concierto. The young people enjoy the music at the concert. Cuando era joven, estudiaba mucho. When I was adult, sorry, not adult, when I was young, I studied a lot. Cuando era joven, estudiaba mucho. Next word is mayor. Mayor means older. Mi hermano mayor vive cerca de la playa. Mi hermano mayor vive cerca de la playa. My older brother lives near the beach. Este año tuvimos un éxito. Este año tuvimos un éxito mayor que el anterior. Mayor que el anterior. This year we had greater success than the previous one. It also means like greater, older, right? This can also convey that. Respetamos a las personas mayores. We must respect elderly people. Antiguo. Antiguo means old or ancient. Visitamos un templo antiguo en Grecia. We visited an ancient temple in Greece. Ese libro antiguo tiene mucho valor. That book, that old book is very valuable. Mi abuelo tiene un coche antiguo, pero funciona bien. Mi abuelo tiene un coche antiguo, pero funciona bien. My grandfather has an old car, but it works well. Okay, repeat the same drill. Just pause the video and visualize. Repeat the sentences in Spanish. Try to look for logic, understand. Like, try to see a pattern. Right. Okay, then. Thank you for watching. Keep learning, keep practicing.